بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Mahuli puas sin sanglit pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mapuas dayn itu iban sin salawat iban salam pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mahuli hitukbal namu' in kasalam-salaman kaniyu katan amu in yari ha tiranan way nagbabati laul ha waktu ini. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Manga maas taymanghud namu' ha pag-agama, alhamdulillah, masi-masi kitaniyu biyubusan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala waktu. Sugpatan natu' in manga biya' nagkasabbut natu' limabay, tungud sin amu in ini sugpat niya, kitab sin Ad-Durusul Muhimma li Ammatil Ummah, Sheikh bin Baz. Masi-masi pa kitaniyu yari ha amu in manga sura nagkasabbut amu in hawpu-hawpu. Bihaun, alhamdulillah, yari na kitaniyu ha Sura Al-Fil. Sura Al-Fil. Puas dayn ha Sura Al-Zalzala, yari na kitaniyu ha Sura Al-Fil. Hawpu da siya katan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambil pa amu in Suratun Nas pagiyanun. Ini ini misan kabalikan namu' salawat, panagnaan amu in pangadjian, amu in atulan manhaj siyulat sin Sheikh, Ad-Darsul Awwal, panagnaan amu in pangadjian, dayn ha Suratul Fatiha, sambil nasabbut in sura hawpu-hawpu, iban na sin Zalzala, sambil pa amu in Sura An-Nas. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun da amu in biya' na sin agi, pagbalik-balikan sin kitaniyu, bukun da biya' amu in magpaluag tuud kita dayn di ha amu in pagdihil maksud sin ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab ini ini in kamaksuran di sin kitab, bukun da amu in magpaluag, magdagayray, magpahaba' tuud sa' in mahalga', awn amu in kahatihan sin kitaniyu, maniyu'-tiyu', dayn di ha manga ayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ubus na kitaniyu sin sura amun pagiyanun إذا زلزلت الأرض زلزالها, pag'ubus والعاديات ضبحا, pag'ubus Al-Qari'ah, pag'ubus amu in ألهاكم التكاثر, pag'ubus amu in Suratul Asr, wal Asr, iban sin ويل لكل همزة لمزة, Suratul Humazah, yari kitaniyu bihaun insya Allah ha waktu ini, Sura ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Suratul Fil, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول. Ini ini amu in biyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in amu in dayn ha manga laung ta bihan, maksud dayn di amu in piyahati in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang biya' diin in kakawasahan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Misan pa hisiyu dayn ha manga manusiya', amu in nagguguwal, yan na kaniya in kusug, in kawasa, in katan, makagaus siya himinang sin kabayaan niya, sa' subay tumtumun sin pakaniya-pakaniya, awn tuwi labi makusug dayn kaniya. Sabab dayn di, piyahati sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha amu in jimatu ha Ashabul Fil. Amu in ha manga sundalu hi Abraha. Amu in dayn sila ha Yaman, miyanaw sila mawn pa amu in Makkatul Mukarrama, in maksud nila, maglubu sila sin amu in Kaaba. Ha supaya in pag-ibadat, iban sin paghajji sin tau, mapinda na madtu pa hula' nila, pa hula' Yaman. Makadtu na bihan in amu in pag-ibadat, in paghajji sin tau, makadtu na kanila. Sabab dayn ha manga nasabbut, sabab sin amu in kissa ini, in amu in wali, duun ha Yaman, gubernur ha Yaman, ha pagnakuraan, ha babaan sin amuin nakura' sin Malik Habasha. Amuin magpaawn siya simbahan salaggu'-laggu', malingkat, malaggu'. Ha supaya in manga manusiya' katan, ha waktu yadtu iban sin Arab, mara madtu kanila in pagbisita, in paghajji, malawa' dayn ha amuin Makkatul Mukarramah, atawa kan laung ta amuin Kaaba. Makakadtu bahasa kanila in amuin maksud sin tau, in pagbisita sin tau, in paghajji sin tau, makadtu kanila. Na ini ini, in maksud nila, lubuhun nila in amuin Kaaba. Dayn ha sabab yadtu nagpara sila amuin sundalu, iban na sin manga sanjata, iban na sin manga laung ta biya', ha bihaun sasakatan, biya' na sin manga gadja siyabbut dayn di ha sura ini. Amuin wayruun bang Arab da, muna-muna dayn ha Makkah sambil pa amuin katiluagan niya, wayruun na amuin makapagang kanila, in kusug diyara nila mawn ha amuin hipaglubu nila sin amuin Kaaba. Sambil imusal sila amuin gadja pagiyanun. In gadja ini bang ha jaman nakauna, amuna in salaggu'-laggu' sasakatan, misan unu wayruun amuin makapagang kaniya, wayruun makaharang kaniya, makatampan kaniya, amuin makapagang, mupu' kaniya bang amuin makadiritsu na pa unahan in panaw niya. Sambil unu-unu katan, kagausan niya lubuhun. Na di bayta' sin Allah subhanahu wa ta'ala, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Piyahati in junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, bang unu in hinang sin Allah subhanahu wa ta'ala ha manga amuin sundalu Abraha iban na sin amuin baran niya. ألم يجعل كيدهم في تضليل. In amuin manga tiyatagama nila, amuin laung nila kusug, iban sin sanjata, iban sin katan panyap, in yadtu gam man kiyahina' kanila. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Hangkan na dayn ha waktu pa waktu, hisiyu-siyu in amuin mamaba'-maba', atawa kan manghina, atawa amuin kumuan kaw sin amuin pakaradjaan sin Allahu subhanahu wa ta'ala, in Allahu subhanahu wa ta'ala qawi. Siya in amuin makusug dayn ha katan amuin makusug. Unu in hinang sin Allahu subhanahu wa ta'ala, pagka in manga tau ini nagtagama sin amuin kusug, amuin kusug, wayruun makapagang, wayruun makatampan, ha jaman yadtu, muna-muna labi-labi na in amuin manga tau duun amuin ha miyaksud nila biya' sin Makkatul Mukarramah. Misan in amuin apu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bat ha waktu man sila ini amuin sumud mawn pa Makkatul Mukarramah, in kaawnan sin manga tau dayn duun, lamud na in apu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gimuwa' sila dayn duun. Sambil in dayn ha manga amuin alta' sin apu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hi Abdul Muttalib, amu alta' niya, manga unta' niya, nabihag sin manga tau ini. Dayn ha sabab yadtu amuin nag-negotiate sila bang unu in amuin laung ta kapagsulutan nila. Wayruun da amuin miyagang in apu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hi Abdul Muttalib kanila. Pasal wayruun gaus niya hikapagang kanila yadtu. Amura in piyangayu' hi Abdul Muttalib in amuin manga unta' niya nakawa' sin manga tau yadtu, hibalik kaniya. Sabab laung niya, in unta' yan, aku in tagdapu kaniya. Adapun in amuin Kaaba, amuin lubuhun niyu yan, miyaksud niyu yan, awn da tagdapu kaniya, mag-protect kaniya. Amu yadtu in dayn ha manga kiyapamung hi Abdul Muttalib. Na dimiritsu da in manga tau ini bihan. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Siyung nila in maksud nila, maglubu sila sin Kaaba, unu in hinang sin Allahu subhanahu wa ta'ala, piyarahan sila amuin manuk-manuk. Laung na sin kaibanan, dayn ha higad dagat in guwa', lupad bihan madtu kanila, nagdara sin amuin batu yaun, kayu, duwa dayn ha amuin lima nila, iban sin amuin hambuuk dayn ha simud nila, hambuuk manuk-manuk yaun, tiyap-tiyap hambuuk manuk-manuk, tū in diyara niya batu. Bang yadtu hiyulug madtu bihan, bang kahulugan in tau, in pasu' niya yadtu, maglatus dayn ha u sambil pa sikil. Lumabay dayn ha lawm baran sin manusiya'. ترميهم بحجارة من سجيل. Nagdara sin batu yadtu. Hati niya amu in mahulug na madtu, pa manga tau yadtu, pa manga sundalu. Amu in pasu' niya yadtu, matutu', masunug magtuy in tau. Amu in lumabay, hain-hain kugdanan dayn ha u, labayan in baran niya katan yadtu, nakasubra biya' in amu in pasu' niya. Latusun magtuy in amu in manusiya' sin pasu' niya. فجعلهم كعصف مأكول. Sambil in manga tau yaun, in manga sundalu, katan yaun, hinang, nahinang sila bihan, wayruun sila amu in nakatuy sin maksud nila, kiyapagangan sila, in Ka'bah amura yaun, sambil pa biha yaun, wala' sila nakalubus sin Ka'bah, sambil in katan manga sundalu yadtu, sambil sin gadja, sambil amu in nakura' nila, hi Abraha, فجعلهم كعصف مأكول. Hi Abraha, miyatay siya, ha dan, amu in balik niya na pa Yaman. Adapun in kaibanan kamatauran agad katan sin sundalu niya, فجعلهم كعصف مأكول. Na biya' sila amu in dahun kahuy yaun paniyanum, amu in kiyaulanan kiyagiikan sin tau. Kitaniyu na in amu in mag-imagine, amu in panghanum biya' manga dahun, laung ta bihan paniyanum sin tau, iyulanan, ubus kiyagiikan na sin manga hayup sin manga tau. Bang biya' hādtu in kahalan nila. Nagkatunaw-tunaw sila, nagkatummi-tummi sila bihan. Yadtu piyakita' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in amu in kakawasahan nila, kakawasahan niya pa manusiya', sabab in amu in Ka'bah yaun, in tagdapu yaun, bukun hisiyu-siyu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na sambil pa biya' yaun, in manga manusiya', amu in nagmamaksud dayn duun, manglaraki sin kahanungan niya, sin amu in kalimayahan sin tau dayn duun, pag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wayruun dugaing majul jana da sila katan, mabiya' da sila sin manga amu in sundalu hi Abraha, iban sin manga amu in manga pakukus sanjata niya katan, lamud na in binatang iban sin amu in manusiya', in yadtu katan, jiyul jana da sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sambil bayta' ha hinapusan sin ayat, فجعلهم كعصف مأكول. Na biya' sila amu in panghiyanum yaun, kiyagiikan sin tau sin hayup, nagkatummi-tummi katan. Magkulang maglabi, amu yadtu in dayn ha manga laung ta bihan, hikabayta' ta amu in maksud sin sura. In yadtu bayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di ha waktu ini, amu in pagiyanun amal fil, di kiyapagbata' in junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha waktu ini. Amu in ha panahunan, ha pagsud hi Abraha mawn pa Makkatul Mukarrama, in maksud niya maglubus siya sin amu in Ka'bah. Di ha waktu ini, ha panahunan ini, kiyapag-anak in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, in hati niya, in kapag-anak kaniya, dayn ha manga ma'ruf, laung ta bihan ha waktu pagiyanun tahun gadja. Na di ha waktu ini amu in ha panahunan ini pagsud hi Abraha mawn pa Makkatul Mukarrama, in maksud niya maglubu sin amu in Ka'bah, sa' wala' nila ra amu in kiyatuy in maksud nila, wala' da sila nagsaksis bihan, sambil najul jana sila katan, ini ha bayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pag-ubus, mari kitaniyu pa amu in hikasumunu' sura, amu in sura Quraysh, parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم، لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت، الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Ini laung na sin manga ulama, awn palsugpatan sin amu in sura ini pa sura amu in nasabbut natu' kaina duun. لإيلاف قريش, ini siyabbut sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manga Quraysh. Sabab in nagtatau duun ha Makkah, Makkatul Mukarrama, iban manga tau maas duun, nagtatau maas, dayn ha manga bangsa Quraysh. Amun ha waktu pagsud hi Abraha mawn pa Kaaba, in maksud niya lubuhun niya in Kaaba, in manga tau duun nagtatau-maas duun amu in manga bangsa Quraysh. In manga nagtatau-maas duun amu in laung ta nagnanakura' duun sambil in manga tau dayn duun, amu na in manga bangsa Quraysh, magkaun in tau katan, maghajji bihan, maksud nila, maghajji, magbisita mawn pa amu in lugal yaun. In katan dayn duun, in nagnanakura', iban nagtatau-maas duun, kamatauran yaun sila katan, amu na in manga bangsa Quraysh. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Ini siyabbut sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manga Quraysh. Sabab dayn di na sila, ha waktu ini, kiyakilahan na sila sin amu in katan bangsa, labi-labi na in Arab, duun ha pangdaig nila, sabab amu in jimatu kan Abraha, wayruun nakain amu in maksud nila, wayruun nakaraug, wayruun amu in nag-success in amu in maksud nila maglubu sin Kaaba, pindahun in amu in manusiya' dahun madtu pa hula' Yaman, amu in maghajji, magbisita bihan, makadtu kanila katan, maig na dayn duun ha lugal yaun. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Sabab in manga Quraysh dayn duun, ini siyabbut sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga pag-usaha nila, nakauna yadtu, in magkadtu sila pa hula' Yaman, iban magkadtu sila pa hula' Sham, pag-iyanun. In hula' Sham, amu na in bang ha jaman bihaun, amu na in manga Jordan, laung ta bihan, Lebanon, Syria, iban sin Palestine. Na in kaawnan sin manga Quraysh, manga Arab dayn duun, bang sila mag-usaha, ha waktu amu in panghaggut harap nila bihan pa hula' Yaman. Ubus bang waktu pamasu', harap nila isab pa hula' amu in Sham pag-iyanun. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Dayn di, pagka in manga Quraysh, hati niya kiyakilahan, timaas in martabat nila, papagkahi nila manusiya', iban sin amu in pag-usaha nila bihan, dimayaw, na diyaak sila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu in papag-ibadatun mawn pa amu in tagtuhan sin Ka'batul Mukarramah. Amu yadtu in maksud sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pagka in manga bangsa Quraysh, hati manga sila yaun, kiyakilahan sin dugaing bangsa, timaas in martabat nila, papagkahi nila manusiya', iban sin amu in pag-usaha nila dimayaw, pagtulak nila pa hula' Yaman, iban pa hula' Sham, dimayaw, masannyang sila, فليعبدوا رب هذا البيت. Na diyaak sila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in amu in papagtag-ipunun tunggal, papag-ibadatun tunggal, pa amu in Tuhan, sin amu in nasabab sin kiyataas kanila, sin martabat nila, amu in Tuhan hambuuk-buuk amu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. In amu in Tuhan nagdaak kanila, papag-ibadatun sila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, di' sila papagsirikun, papagsakutun, papag-ibadatun, papagtuhanun dugaing, dayn ha amu in Tuhan tagdapu sin Ka'bah, amu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban sin Tuhan, amu in nagpaluhay, nagpakaun kanila, nagpalihala' kanila, dayn ha hapdi', iban nagpalihala' kanila, dayn ha amu in kabubugaan, kapipiligruhan. Sabab Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in amu in nagpaluhay sin manga kabuhianan nila duun, makaun nila katan. Allahu Subhanahu wa Ta'ala in yadtu katan. Sabab waktu sin amu in pagsud hi Abraha mawn pa Makkah, ha wayruun man amu in nakain maksud, gam man in yadtu katan najuljana sila. In katan yadtu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala in amu in taghinangan yadtu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala in nagjuljana ha manga manusiya' yadtu. Dayn ha sabab yadtu, in manga tau di ha lawm ini, ha lawm Makkah ha lawm duun manga amuin ha Makkatul Mukarramah, ha manga bangsa Quraysh yaun, papag-ibadatun sila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala katan, sabab amuin Allahu Subhanahu wa Ta'ala bukun hisiyu-siyu in nagpalihala' kanila, in nag-protect kanila, in naghaun kanila, dayng ha amuin kabinsanaan, kabubugaan. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ra in yadtu katan in amuin naghaun kanila dayng ha manga uhaw, iban sin hapdi', iban sin kapipiligruhan. Sabab, kiyakilahan sila, amuin dimayaw in pag-usaha nila, kiyaingatan sila sin katan, timampal, timaas in martabat nila, pa pagkahi nila manusiya', iban sin muna-muna, muna in manga bangsa Arab. Pag'ubus, وآمنهم من خوف. In pagtulak-tulak nila pa hula' Yaman, pag-usaha nila, hati niya wayruun na kapiligruhan nila. Wayruun na kahanggawan nila. Wayruun na amuin paghallian nila. Masannyang bang sila tumulak mag-usaha, labayan hula' malayu' bukun pilabihan ha gitungan, dayng ha amuin laung ta, dayng ha satan pa uttara, ha subangan sadlupan, wayruun na tu kahanggawan nila. Hisiyu katan in amuin laung ta bihan, nagdihil kanila sin amuin manga nagkasabbut natu' yadtu, amuna in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha sabab yadtu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nagdaak kanila in amuin papag-ibadatun sila, papagtuhanun sila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuin Tuhan tunggal. Wayruun mapatut pag-ibadatan, pagtag-ipunan, pagtuhanan, amura in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab ha lawm man sadja sin amuin Ka'bah yaun, in tuhan-tuhan barhala', duun biyubutang sin manga Quraysh, magkulang maglabi, manga 200 kanuman barhala', biyubutangan duun pagtuhanan sin amuin pakaniya-pakaniya. Dayng ha sabab yadtu, in amuin nagpalihala' katan kanila, dayng ha kabubugaan, iban sin kabuhianan, iban amuin kapiligruhan sin amuin kapiligruhan nila, dayng ha manga amuin maghihinang tau bukun marayaw, liyappas sila katan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha sabab yadtu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in amuin subay pagsukulan nila, pag-ibadatan nila, sin manga amuin ni'mat salaggu'-laggu' kiyarihil kanila. Sabab tumtumun natu' manga palanggungan ha agama Islam, dayng ha manga amuin salaggu'-laggu' ni'mat dihirihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin paghula', pagpuas sin pagtawhid ka-Islam, laung ta pagpuas sin pagtawhid pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuna in ni'mat kahayangan, awn peace and order ha lawm niya. Wayruun kabugaan mu, wayruun paghallian mu. Amuna in salaggu'-laggu' ni'mat, amuin hikarihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin amuin paghula', ha lawm sin kawman, ha lawm sin hula', bang in awn kahanungan duun, wayruun paghallian sin pakaniya-pakaniya. In yan salaggu'-laggu' ni'mat. Pag-ubus, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kitaniyu pa amuin Suratul Ma'un. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Dayn di, siyabbut da isab sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in kahalan sin manga manusiya' amuin nangihimuting, way nangangahagad ha amuin adlaw susungun sin kitaniyu, amuin adlaw kiyamat. Bang biya' diin in kahalan sin manga manusiya' amuin nangihimuting, wayruun nangahagad, wayruun nagtatagama sin adlaw susungun sin katan manusiya', adlaw kiyamat. In kita katan amu in damaun, sa' awn manga dayn ha manga manusiya', ini in biyayta' kātu'niyu sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, wayruun sila nangangahagad sin waktu ini. Na di, biyayta' kātu' sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, أرأيت الذي يكذب بالدين. Ini Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in mukhatab, dayn di sa' lapay na kitaniyu katan, أرأيت الذي يكذب بالدين. Kitaa laung niya ya Muhammad, atawa kitaa niyu, kitaun ta in manga kahalan sin manga manusiya' amu in nangihimuting, wayruun nangangahagad ha adlaw kiyamat, ha ha adlaw susungun, ha adlaw paghisab. فذلك الذي يدع اليتيم. In manga tau ini, amun wayruun nanganghagad, wayruun parachaya, wayruun amuin pagtagama nila, piyuputing nila in adlaw gana-gana. فذلك الذي يدع اليتيم. Misan in amuin manga laung ta bihan, wayruun lasa nila, wayruun ulung nila ha manga anak yatim. Ha manga anak yatim, wayruun ulung nila. Ha manga tau amun balhajat, wayruun ulung nila. ولا يحض على طعام المسكين. Dayng ha amuin wayruun pa ulung nila, mismu ginhawa-baran nila, di' na sila makatukbal, makarihil sin amuin unu-unu in hajat sin manga, biya' na sin manga anak yatim nasabbut dayn di ha amuin sura ini, iban sin manga tau balhajat, ولا يحض على طعام المسكين. Amuin mismu baran nila, di' na sila makarihil, di' na sila makaruhal, di' na sila makasarakka, makadihil sin hajat, makapuas dayng ha kabinsanaan, dayng ha kasigpitan, manglapay pa sila dayng ha kaibanan. Imiyan ha baran nila mismu, di' na sila makarihil, sa' amuin dumaak pa sila, magpahati pa sila ha kaibanan, amuin di' isab dimihil ha manga tau yaun. Manglapay pa sila, asal-asal in amuin kuriput, baran nila sadja makalapay pa sila ha kaibanan. ولا يحض على طعام المسكين. Di' misan makarihil, makapakaun ha manga sila amuin tau miskin, balhajat, tau amuin laung ta naglalagi, naghahajat, sin amuin muna-muna in manga pagkaun niya bihan, kalagihan niya, di' natu' makarihil, manglapay pa ha kaibanan. فويل للمصلين. Dayn di siyabbut na isab sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in manga sila amuin manusiya' magpapahil-pahil sin sambahayang. Amuin di' pagtunay in sambahayang ha waktu niya. Di' pagtunay in sambahayang amuin ha kabayaan sin sara'. Di' pagtunay in sambahayang amuin kabayaan sin sara', in manga karukun-rukunan duun, kawajib-wajiban, iban sin kasunnat-sunnatan ha lawm sin sambahayang, piyapahil-pahil niya, di' niya parulihun. In pagtuma'nina ha sambahayang, wayruun paruli. Hati niya hikadtu-kadtu sadja in amuin sambahayang. فويل للمصلين. In manga sila amuin way paruli sin sambahayang, nagpapahil-pahil sin sambahayang, nalka' wayl laung na sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Awn tiyatagama kanila kabinsanaan, hambuuk, dayng ha manga api nalka' jahannam, ha adlaw akhirat, amuin tiyatagama kanila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha manga sila amuin nagpapahil-pahil sin sambahayang. Di' hipagtunay ha waktu niya. In magtunay sin sambahayang, awn waktu, di' isab amuin magsapatan sadja yaun. Bukun siya bihan amuin, bukun niya amun hitunay in sambahayang ha kabayaan sin sara', amuin ha lawm sin sara' in pagtunay, ha lawm sin atulan, biya' na sin amuin piyatarrang sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayruun khushu' ha lawm niya, wayruun tuma'nina niya, biya' sin amuin kabtangan sin junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, صلوا كما رأيتموني أصلي. Bang magsambahayang, biya' sin amuin pagsambahayang sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sa' piyakailaw sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mahinang in pagsambahayang sin manga sila magpapahil-pahil, amuin biya' sin pagsambahayang sin manga munapik. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Amuin bang sila tumindug sin sambahayang, lilisuan. Sarta' in manga jikir ha lawm niya yaun, di' na misan masampulna'. In yadtu dayng ha manga sambahayang, sin manga sambahayang sin tau awn pagkamunapik niya. Piyakalayu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In dayn di awn piyagbiddaan sin manga sila amuin piyapahil-pahil in sambahayang, iban sin manga sila amuin awn waktu kalupahan in sambahayang. In malupa kita ha sambahayang, in yan jumatu ha katan manusiya'. In magkalupa siya, biya' na sin manga ha parakala' sambahayang biya' ini. Sa' dugaing in amuin tau nagpapahil-pahil sin sambahayang. Wayruun sa' niya in malupa kaw ha sambahayang. Way mu kiyatunay sabab sin kiyalupahan mu. Sa' awn tau amuin nagpapahil-pahil. Piyapahil-pahil niya in sambahayang, magjaga sin dum, maghinang sin bukun diyaakan ha lawm sin sara', misan in ha lawm sin sara' yaun, misan in mag-ibadat, magqiyamul layl in tau, magtahajjud, bang hikalawa' sin sambahayang pardu, biya' in sambahayang manga subu, wajib sin, piyardu sin Allah subhanahu wa ta'ala, di' da tuud manjari. Hangkan in sambahayang subay tuud palihalaun sin amuin pakaniya-pakaniya. Sabab makabinsana' ha manga sila amuin tagdapu sin sambahayang, ha manga nagsasambahayang, bang di' na palihalaun in sambahayang. Na biya' diin na in tau di' magsasambahayang. Unu na in manga sila di' magsasambahayang. Misan in magsasambahayang ini, ha tatkala amuin wala' sila nagpalihala' sin sambahayang, siksaun da sila sin Allahu subhanahu wa ta'ala. الذين هم عن صلاتهم ساهون. In tiyatagamahan sin Allahu subhanahu wa ta'ala kabinsanaan ha adlaw akhirat, amu in manga sila di' magpapalihala' sin sambahayang, الذين هم يراءون, bang sila magtunay sin sambahayang, pakita'-kita', bukun karna' sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Riya', awn pagkariya' dayn duun. Na in riya', awn dayn ha manga amu in tibayhuan sin riya' siyabbut sin manga ulama. Dayn ha manga riya', laung ta bihan, amu in bukun maksud sin tau hati niya magpakita'-kita' sin sambahayang niya. Sa' in yadtu duun man siya magtagha' sadja, sa' tuyuan niya agpangan, bang man di' kasuran sin riya' in amal niya, in hinang niya. In yadtu, wayruun sa' niya yadtu in manga bihadtu. Bang sawpama in tau, amu in bihan, hati niya nagsasambahayang, duun man siya nagsasambahayang, awn simud biya' manga niyat bukun marayaw, dayn ha manga niyat bukun marayaw, sin manga pagiyanun ta riya', pakita'-kita', in yadtu tuyuan niya bihan amu in igun, palayuun dayn ha amu in pangatayan niya, pikilan niya, in yadtu nagtagha' sadja bukun amu yadtu in maksud niya, in yadtu wayruun sa' niya. Sa' awn tuud, tibayhuan sin riya', amu in maksud sin tau mag-ibadat, asal yadtu riya'. Mawn siya pa masjid, supaya kakitaan in siya magsasambahayang da isab, mag-ibadat da isab, magsarakka siya, supaya siya, hati niya, kaingatan sin tau, in siya magsasarakka. In yadtu, asal in maksud niya, dayn katagna', hati niya, asal pakita'-kita', bukun simud nagtagha' sadja. In yadtu, amu na yadtu in dayn ha manga laung ta bihan, riya' tuud pagiyanun makalarak sin hinang. In dayn ha manga sangi'-ngi' darajat tibayhuan sin riya', amu na in hikabin sin tau in hinang niya pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, di' na siya mahinang, makahinang sin amu in hinang yaun, bat mabuga' siya, iyanun, laung na in siya, hangkan na siya maghinang yaun, in siya nagriya'-riya'. Amu na yadtu in salaggu'-laggu', hati niya musiba. Tibayhuan sin riya', amu in mangi' na dayn ha mangi'. Balikan ta, amu in di' na siya makahinang, di' na siya makahinang sin hinang yaun, sin ibadat yaun, sin hinangun yaun, daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ha sabab sin di' na siya makahinang, mabuga' bahasa siya iyanun, in siya, bang siya maghinang sin hinang yaun hati niya, nagpakita'-kita' siya, nagriya'-riya' siya. Amu na yadtu in amu in sangi'-ngi'. Hikabin niya in hinang niya, ibadat, ha supaya siya, bahasahun ta mabuga' siya, tawagun in siya magriya'-riya'. Amu na yadtu in sangi'-ngi'. Subay natu' yadtu hallian in amu in bihadtu. ويمنعون الماعون. In manga tau ini, misan in amu in, laung na sin Allahu subhanahu wa ta'ala, amu in manga in kakuriputan nila, misan in amu in parakala' di' manjari hipag-ikut, hipag-ikut nila na. Amu manga parakala' kapanyapan ha bay, biya' manga tukul, manga katkat, atawa manga kakaunan bihan, magbus, mamus in amu pagkahimu, in tanda' sin kakuriputan nila, di' na misan sila makapabus, ha pagkahi nila naghahajat, misan amu in manga kahalan, kapanyapan, kabiyaksahan amu in mapatut hipagbubus, bus sin pakaniya-pakaniya, in tanda' sin kakuriputan nila, di' misan sila makabus, ha manga pagkahi nila amu in nagdalagi. Amu yan dayn ha manga tau, manusiya', amu in di' magkahagad sin adlaw kiyamat, awn paghisab duun, awn pagbista sin Allahu subhanahu wa ta'ala, in sila amu in manga nakahinang, hati niya karayawan, tungbasan sila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hati niya marayaw, in sila nakahinang sin maksiyat, bukun marayaw, awn da isab tungbas sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, biya' sin amu in ha parman sin Tuhan Rabbul Alamin, dayn di ha lawm da isab sin sura natu', amu in liyabayan sin kitaniyu, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Mataud matiyu' in hinang, kakitaan da sin kitaniyu ha adlaw susungun hipakita' da sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, kahinapusan, ha waktu ini, amuna in sura Al-Kawthar, parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dayng ha manga amu in, bang biya' diin in lasa kaniya darajat niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, siya in amu in kahinapusan rasul iban nabi piyara sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tiyaas in darajat niya dayng ha manga kaibanan pagkahi niya karasulan iban kanabihan. Dayn di ha adlaw kiyamat, awn amu in sasalamatahan, dihilan siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dayn di إنا أعطيناك الكوثر, dihilan siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu in suba' Al-Kawthar, amu in suba' nag-aanud. In suba' ini hati niya, maluag, sarta' in amu in tubig ha lawm niya maputi' para in gatas, laung ta matabang para in amu in, dayaw pa inumun dayng sin amu in gula' yaun. Ini dirihilan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iban in Allah, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, awn paririhilan niya biya' sin manga hawd. Amu in hambuuk biya' saparati kuppung yaun, dihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha adlaw kiyamat, in makainum dayn duun kaniya, di' na uhawun salama-lama. In hawd pagiyanun hati niya dayn duun, amu in kiyarihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lapay na sambil ummat niya ini makainum sin amu in hawd sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in taud sin basu niya, laung niya biya' sin taud sin bituun ha taas sin langit. Hisiyu-siyu in amu in makainum ha hawd sin ini, di' na siya uhawun salama-lama. فصل لربك وانحر. Dayn ha sabab yadtu, pagka in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiyarihilan, kiyatukbalan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sin biya' manga salaggu'-laggu' sasalamatahan kaniya sin Tuhan Rabbul Alamin, فصل لربك وانحر. Diyaak siya hati niya, mag-ibadat, magsambahayang, iban amu in magsumbay'. Sabab, in dayn di, dayn ha manga pagsukur pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ibadat sin amu in ginhawa-baran biya' na sin sambahayang, iban ibadat sin alta' biya' na sin manga magsumbay' sin amun susumbayun. In ini katan, subay sadja pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bukun kansiyu-kansiyu dayn ha manga piyapanjari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In pag-ibadat, biya' na sin sambahayang, iban sin manga pagsumbay', sin susumbayun, ini subay sadja ha karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In Tuhan natu' Rabbul Alamin, pagka in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiyatukbalan niya sin amu in salaggu'-laggu' sasalamatahan, biya' na sin manga suba' nasabbut di iban sin hawd, na diyaak in Nabi, junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam magsarang-sukul dayn ha manga amu in pagsukul pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuna in naraak siya in amu in pag-ibadat, magsambahayang pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban sin magsumbay' sin susumbayun, karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, إن شانئك هو الأبتر. Bunnal tuud in amu in kaawnan in karayawan, sasabbut-sabbutan ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in siya hati niya tau marayaw, nabi marayaw, rasul sallallahu alayhi wasallam, sarayaw-rayaw manusiya', rahmat pa katan amu in manusiya' ha babaw sin gumi ini, in sasabbut-sabbutan ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di' mabugtu' in amu in sasabbut-sabbutan sin katan manusiya' pa marayaw. Adapun in manga sila amu in nanglagi-lagi pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, nangudju'-ngudju' pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun da tu katan amu in ngan nila, in kakahinang nila, pimanyag sambil pa bihaun. Nalawa' yadtu katan. Amura in nakapin in Rasul sallallahu alayhi wasallam sambil pa adlaw kiyamat, in sasabbutan sin manusiya' kaniya, di' mabugtu' in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di' mabugtu' in amu in ngan niya, iban sin kalabbihan niya, iban sin darajat niya, iban sin katan amu in kasampurnaan sin hinang niya. Hangkan na in amu in biyantug siya sin Allahu subhanahu wa ta'ala, sin taas, sataas-taas babantugan, ha lawm sin Qur'an mahamulliya, وإنك لعلى خلق عظيم. Bunnal tuud in ikaw ya Muhammad, ikaw na in manusiya' amu in nagdara sin sasampurna'-sampurna' pangaddatan. Amu in sataas-taas babantugan, amu in ngan di' kalupahan sabbutun sin katan, amu na in pangaddatan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in wajib upihan singuran sin amu in katan, dayng na man ha pag-ibadat niya, iban sin katan kahalan niya, ha kabuhi' niya, amu in subay singuran sin labi-labi na sin manga ummat muslimin, ha supaya in kabuhi' natu' dayn di ha dunya sambil pa adlaw akhirat, ha lawm siya bihan kasajahteraan, ha lawm siya pag-ibadat, kasannyangan, di' kitaniyu mabutas dayng ha amu in pamandu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imingat kitaniyu sin amu in sira niya, humati kitaniyu sin kabuhi' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sin pag-ibadat niya, sin amu in muamalat niya pa pagkahi niya manusiya', sibu' da kan amu in Muslim iban sin bukun Muslim, in pangaddatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha pangdaig niya, ha katan amu in kahalan sin kabuhi' niya, in yan, wala' yan nabugtu' sambil pa bihaun, in sasabbut-sabbutan ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Adapun in manga sila amu in wala' nagpalihala' simulang ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' miyagad ha pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nalawa' da sila katan, dayn di pa ha dunya, labi-labi na yan ha adlaw akhirat. Hangkan na, in kitaniyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayaw tuud kitaniyu mutas dayng ha amu in pamandu' sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab amu ini in pabagbugan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bang ha waktu magginggung na in manusiya', in kahalan sin manusiya' magkatumari na, di' na mag-amu sin unu katan, subay kitaniyu duun ha amu in pamandu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Duun kitaniyu ha kitab, iban sin amu in sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in yadtu lappas kitaniyu dayn ha katan amu in paghiluhala', iban sin amu in kalaungan sin kahalan sin manusiya' dayn di ha babaw sin gumi ini. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, magkulang maglabi, amu yadtu in amu in dayng ha manga maksud maniyu'-tiyu' sin manga sura nagkasabbut sin kitaniyu ha waktu ini, misan laung ta bihan, wala' natu' na nahambuuk-hambuuk, asal da in maksud dayn di, bukun da laung ta biya' maghambuuk-hambuuk sa bang man amu in ha jumlahan, awn kahatihan natu' tiyu'-tiyu', magmaap da kuman kamu bang awn manga amu in kabtangan namu' wala' imamu, insya Allah, hati niya paamuhun niyu man, iban yadtu, hati niya in yadtu, laung ta bihan, hati niya kasaan, bang awn sawpama imamu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, baha' in yadtu tawpik dayn ha Allahu subhanahu wa ta'ala. In mahuli patubtubun namu' na sadja didtu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.